My name is KK. My name is KK. My name is KK. Where is Papa? Asan ang nose ni Papa? Nose. Where is eyes? Asan ang mouth? Asan ang ears? Teeth daw. Where is your hair? Asan ang hair ni Papa? Asan ang hair? Asan ang hair ni Papa? Asan ang hair? Asan ang hair ni Papa? Asan ang hair? Asan ang hands ni Papa? Hands. Asan ang hands ni Papa? Ganun, no? Asan ang hands ni Papa? Asan ang hands? Hands. Asan ang eyes ni Papa? Where's the eyes? Mouth. Teeth. Asan ang nose ni Keeper na pango? Where's your nose? Where's your nose? Babay na. Good night na. Sabi mo, good night. Good night.